Agartala town o bara tongwi nwng tam phal? अच्छा। घटिया सोच। क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। Hello dolrok, iPhone ni lubi, iPhone ni bagwi Tiprajwk bwrwi khoroksa yokhokjago hwnma khwnakha da norok? Chwngno se swngwi tong naila. Chwng khwna phuru nwng khwda khwna khwna. Ehe khwnaya ko kwpal khwnaya ko thaisingo se khwnao ang ani dolrokni khugo obo bahai khe sana da. Borok swngo do ano nugwi. Oi video de khaika ani swngo do borok ano nugwi hinkhe ang saka. Hai tamni video hinwi hinkhe borok sao ano iPhone ni iPhone hinwi. Hai iPhone ni video saboni mung ba iPhone saboni video hinwi swngkha ang ta ang borokno hinkhe borok sao ano. Hai nwng khwnaya ko da iPhone ni bagwi yokhokjago hwnma rok hinwi sao. Hai iPhone ni bagwi yokhokjago sabo hinwi swngkha ang. Are nwng naina ba online rogo nwng nukya da hinwi sao ano. Hinkhe ang saka bai ang ikhibi naijakya amtwi hai rok hinwi. Emne bo tangwi jan phaiya si dom tei video rok. Ani oro semali ang tangwi phaiya. O ang vlog rok khai rio bwla amtwi hai rok no. Amo khe se phaiya na. Hinkhe ani dol rokni khuktwi ang amtwi hai kok rok khnaui nogo phaiwi Insta, Facebook rogo scroll khai naituk naikha kubui no hai phano maya o video no. Maya maya hinkhe ang bo je maya sak naituk naikha. Hai phano maya. Hinkhe ang naituk tong phuru YouTube ni notification phai rio ani oro. Tamni sijak. Scrap Life Diary channel ni ta. Hinkhe o title o swijak, Sipak phalnai Tiprajwk iPhone lover hinwi swijak aro. Hinkhe amtwi hai khwnaui ang bo logi logi no o jaga click khai rikha sinwi. Hinkhe aphuru se saimano ang iPhone ni bagwi sabo tam phal, sabo yokhok lai, sabo tam lai hinwi kubui no. Ang sai maya, bui saya khe. Hinkhe a kok rok no side o tonwi tei alka side rok o thanglai na da. Tei alka side borok na tonglai, intro rok lai na da hma ta. Intro rok lai tam rina tong tai. Kaham da bahai rok hinwi swngna da. Aborok le tai tam swngna tong hwno. Norok le kaham kwrwng no tong na hai ma tongo ta ang le hai. Hai phano ang le kaham kwrwng kwrwi buino. A kok rok no sai lab kwrwi. Kok to tongo kwbangma no hai phano o kok rok no sai lab kwrwi hai da tai. Hinkhe tho himdi tei alka bwkhak thanglai sinai ta hai da. Tabuk ani khuktwi atwi hai kok rok khwnai baksa baksa chongwi tong khwna hai. Bo tei alka bwkhak thana hinkhe borokno roast khaya da rok hinwi. Hai khainai kwpal khainai tabuk ya ulo video ni kwcharma jao khai rinai ta. Norok kailai panda rogo mai rok cha phuru norokno mai bok khen da phai mangso ri phai ba. Dail, motor, labra, gudok aborok ri pai man pore yagulo se norokno mangso ri phaina le hinkhe abono ta nugan ta turuk turuk. Kailai panda o mai boknai rokno sung phuru. Dara chin mai khlai mangso khe buphuru ri phaina se chwngno. Hai chawi norok bora kharnani turuk turuk phaiyan ta chalai ta dail khichiri rok bai no hwn saya da. Amtwi hai no turuk turuk nuknai ta ani obo bo. Hinkhe abono tei alka nailainai tabuk. Oh, nice, naithok kha. Ao, ang bo saimano tabukni baksa baksa bwrwi rok biri tei cigarette rok bo nung phu. Tei baksa baksa khe drugs rok bo na phu haya da. Hinkhe o bwrwi rok tam janji phalwi iPhone paio hwn khwnamani. अरे, बड़े खतरनाक लोग हैं। Hai hai, tamung lai, tamung lai, ajkalni chapri rok tamung lai norok. Ari munai khoroksa yang phaila. Borok tamung lai ano kaham khe sai khwnarila. Sadi dara. Kok khe hai se, tangwi bwlai lai borok, sai de khwnari mano nwng ano, kisa. Sai khwnari mano. Borok dalwi sekoi belai lai ta. Delhi no amtwi no nugo ang, college o thang khe bo, school o thang khe bo, tuition thang khe bo, bwrwi rok, chala rok ni lai sekoi belai lai borok. Hai, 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 munai atwi rok khe ta sadi, ani audience rok chajak yang nai si ulo. Tam bwrwi rok sekoi belai lai bo, chila sekoi belai na ba, tam atwi rok ta sadi, ani audience rok chajak yang nai si ulo. Video no skip khai aro no khar thang nai si borok. Abo no tabuk rogo saka saka, next rogo ta sasi da atwi rok. Emne khe borok ni umor rok khe busuk rok wngno sai de khwnari manno ano. O bwrwi rok ni umor rok da, busuk wngna tong 12-13 bosor rok da. 12-13 bosor, 12-13 bosor ni bwrwi rok da, chala sekoi bwlai lai, ses khai se. Nwng hai ang hai hinkhe thwilai mankha kubui no. Tabuk ni jora rogo atwi no nuya da, bwrwi rok no chala ni bagwi chala sekoi bwlai laio haya da. Agi o hinkhe chwla rok se bwrwi sekoi bwlai lai phu, tabuk hinkhe bwrwi rok se ulta chara sekoi bwlai laio. Tai tam jani nungna tongkho o koili jugo, sido saimanliya, hai da. Je nukya no bo nukbaikha, je khnaya no bo khnabaikha hinkhe ba, tai tamo nungna tongkho hinwi ma saka ta, hai da. ये आज के मेरे लुक से है, अब लोग कल मिलेंगे इंस्टा पे। Hey guys, আজকে আমার লুক সে হ্যায়, কাল মিলেঙ্গে ইনস্টা পে। Tamni lija kok sa no bo Hindi, English, Bangla mix khai hai phano chari maya. Hai da. Borok hai chwla twtwi bwrwi wngna muchungjaknai rok ta kubui no. Wngna khe muchungjak twi borok bwrwi yang khe borok ni abuk tei sibak se kwrwi. Kubui no hai da. तू साला बहुत नीच आदमी रे। Guys, chwng tabuk hwnkhe sario thangnai tongo. Hwnkhe bo hwnkhe ano Finally tiya dongri lo ho. 10 tarikh o hwnkhe baire thang pasinai. Naidi. Ani room ko naidi kisa. Oh, hai se, nwng hinkhe biya thangna naio tei bo hinkhe nono ready khai horo hai da. Hai phano, o yak khe tam khaino abo tamo bukhuk to tokma sipak haino tam khaino a yakno tamo abo. Sipak, sipak, sipak. Borok bai musuk jat rok, chaphuru uansuk, khiphuru uansuknai rok, norok no ang tei mungsa sana muchungya hai phano thaisa kok no sanai. Comment box o phaiwi video delete khaidi rok hinwi mungsa no ta sadi tei mungsa ya he da. Guys, nong nogo mairum kwrwi, nong nogo mairum kwrwi. Ani likhumu tungsa phina phano nini khomota kwrwi. Lama ganani khajuri, lama ganani khajuri. Nwng me sabono photo bui phunukri. Hai, tamno phunuklai, tamno photo bui romna rok phunuklai. Obo da. Lama ganani current pala. Do nini hakoro ano darila. Muya hakwtwi, jamala kwtwi. Nini chwla nili kwthwi. One dal. Nwngno Tiprani number one. Tin dal. मुझे अपने घर जाना है। Nukha da norok ang borokno sak sakno hinwi mani sinal rok phalnai rok hinwi. Tei tamo nang norok, tei tamo nang ang norokni bagwi tamo tamo khaiya tong. Norok like kaisa da rwmaya no. Hai, rilai di like, like kaisa rina da aswk somoi nang. Like kaisa ba 1 second si nangya rinani, abo si norok rilaiya. Hai khe bahai wngnai no he da. Je video ni puila o no nugwi ano like rinai rok hinkhe borokno hambai. Tai je like riya rokno bo hambai he da. Ang khe norokni bagwi aswk kosto kosto khe video tubu, norok khe like kaisa se riya hinkhe bahai wngnai no he da. Norok ani video ni background no khwnai mankha na, tok pungmani, swi pungmani, pun dagna laimani, lebang pungmani khorang rok. Abo tangwi khna norok hinkhe dok khna di. Ang to bui hai YouTuber kotor boya tai ang gwnangni bwsa boya hinkhe am bagwi tangwi maya norokni bagwi studio kaisa phano video khaina bagwi. Aboni bagwi no khwnai mano norok background no pun musuk swi tok wak rok gablaima khorang rok bike khorang rok tam tam khorang rok khwnai da norok. Abo ni bagwi no tai boro boro hinkhe ang khi tutui sutui tutui musuk muruk tutui pun nai tutui phano roast khaio borok no. Habo se norok khe ano like riya bahai khe wngnai hino. Hai da. Aswk kosto khe ang khe norokni bagwi video tubu, norok khe ano like riya hinkhe bahai wngnai, like rilai di abono. Hinkhe se ang norokni bagwi teisa kaham kaham khe video tuna hinkhe share rok bo khaina muchung khe khailai di ta. He da, wngkha kokno kwbangma sajak kha bisi. Chini sinal bwrwi iPhone ni bagwi phalnai ni video no phaidi kisa nailai ano. He da, norok le abo se naising tongbai hinkhe. Buphuru abono tubuno, tubuno hwnwi, am bagwi norokni bagwi ang norokno kok rijak bwle bahai khe narwkya tongnai hino, abo bagwi twi phaikha ta. Offer, offer, offer. শুধু আজকের জন্য offer. iPhone 16 Pro Max মাগনাতে পাবেন আপনারা। শুধু মায়ারার জন্য offer, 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 offer. শুধু আজকের জন্য। যারা চান তারা আইতে পারেন ফোন বাজারে। Kwrwk sawi sawi mankha, Aditya Das Agartala o kwrwngsa mobile phalnokni bugra hwnwi. Abo bai baksa bo social media o blog bo swnamo. Kok silchamung wngkha kwdwkma sal romwi Tiprajwk sikli bai kok salaiwi phailaimani Aditya Das. A Tiprajwk siklino iPhone rwna hwnwi lob phunukha. Sikli kok silchakha, iPhone ni lob phunugwi Dolai hangkoni bono Agartala o ringwi tubukha hwnwi. Yagulo bono kwrwngsa thaio twlangwi romphre sopre khalainani chaitok jakha. A Tiprajwk sikli aroni ongkhorwi phaiwi amchini lukurokni chaitokmung bai Amtwli thanao mamla khlaikha. Mamlano yachagwi Amtwli thanani police logi logi Aditya Dasno romwi tubukha Amtwli thanao. O, hai se, iPhone ni lob phunugwi si nono Agartala o tlango, abo bo boroni sipak hakor ni. O, agoi Dolai hangkor ni. Musuk jat rokno tai tamsi sasinai ang. Lengo, borok ni khobor rok khnai kubui nang. Hinkhe ang lengma hai norok bo da leng tamo phaidi hinkhe chwng kisa comment box check khai nailai ano o video ni tola o bui tam tamo comment khai kha o bwrwi no. Hai da. Sinal rok mobile ni bagwi se sipak phalka. Are phalya kho, kopal phalya kho, mobile ni bagwi sipak bo phalya kho. O, phalna thangma se, abo se o chwla ri sri le ang khe mobile ba bo bak bole ses khai riya khe tai tam khainai no ha bwrwi hai da. Hai, iPhone si mana hinkhe ba sable hamjakya tong hwno iPhone no hai da. Ehe, ang le hamjakya bwla iPhone rok. Au mani khe nwng se hamjakya iPhone rok, hai phano bwrwi le hamjago le, o bwrwi le hamjago hinkhe jang tam khainai no, tam khainai no, lai da, lai da. Are nwng thore da tong, da oi to tang, phunuk da tong, sabsi hai da. O bwrwi ni bo chaya tongo ta. Bo musuk ja sacha o bwrwi ni bo chaya tongo ta hwnwi. Khabang Debbarma chwla dangkha bwrwi dangkha sido saimaya ang bo. Sido hijra dang tongna sabsi hai da. Ang tangwi athe ma sangkhe dok kaham khe khna de. Bo abini bwmakhang no 1 minute 2 second gamsa bai je bulsini bulkha photo tulna bagwi. Saichung saisi maliya bo chwla dangkha na bwrwi dangkha. Musuk jat khapang Debbarma dok khna de. Laisuma ani lagwi dangkha kwbangma hwnwi. Bini question tam sing kamo. O bwrwi ni bo chaya tongo ta phu. O bwrwi ni no chaya ta musuk jat. O bwrwi ni no chaya. Ang le buino hinya hamya. Kubui no o bwrwi ni no chaya. Norok jesa phano sadi ano. Ang le sanai abono. Aswk da iPhone lob wng tikha phu bwrwi rok. Hai nwng siya da bwrwi rok hinkhe iPhone lob tei chwla rok hinkhe. Ni lob hinwi. Hinkhe dolrok tini video amsukno, video no chajak tongkhe like ridi, comment khaidi tei channel kwtal phainai rok khe subscribe khai logi tongdi. Ang khe norokni bagwi kongre mantu twi phano se video khaio, norok khe like, comment, share and subscribe khai ang khe bahai wngnai no hai da. Ang bagwi subscribe khaidi je channel o kwtal phainai rok hinkhe hai da. Hinkhe tini video amsuk jora no hinkhe thangkha do dolrok bai malainai kwtal video o hai da.